តើត្រាស់ដឹងគឺជាអ្វីពិតប្រាកដអ្នកមិនគួរអាចត្រាស់ដឹងដែរទេញោមម្ចាស់នួរនិងញោមនៅមើលឬទៅបាត់ហើយបើញោមសួរក្នុងពេលហ្នឹងតាមពិតទៅពន្យល់ញោមច្រើនបន្តិចឥឡូវអាត្មាឆ្លើយខ្លីល្មមឲ្យត្រាស់បានទេបើថាស្ដាប់បានមកជាសួរលើក្រោយទេណាដែលថាសួរក្នុងការឡាយបច្ចេកជនពេកសំរួលនោះទៅបកស្រាយច្រើនទេញ៉េះអាត្មានិយាយឆាប់យល់ឧទោសថាបើញោមកាត់រោគបើញោមកាត់រោគឧទោសថាជារោគក្រុនក្តៅចុះងាយដំបូងដៃយើងសិក្សាអំពីប្រភពរបស់វាសិនថាយើងនឹងដែលឈឺអញ្ចឹងណាដោយសារអីសិក្សាមើលទៅឃើញមូលហេតុច្រើនណាដាក់ហាខ្យល់ផងងូទឹកភ្លៀងផងផឹកភេទជ្ជៈផ្អែមច្រើនពេកផងស៊ីបាយអាជាតិស្ករជាតិអីច្រើនពេកផងឬក៏ម៉េចច្រើនបែបច្រើនយ៉ាងណាសរុបមកបានសរុបមកបានថាអឺអញស្គាល់ហើយតាមមកពីប្រភពមកពីថ្ងៃបោះទៅអីដល់ពេលរឿងតទៅដែលត្រូវធ្វើដារដល់ឆ្នាំតើឆ្នាំអីនោះដែលអាចបំបត្តិអាក្រូនក្តៅនឹងបានស្លឹកតបាយក្តោយតបកតបាយក្តោយឬពុំមើមអីក្តោយជីកមកស្លឹកមើមអីបន្ទាប់មកជាយើងផឹករកឆ្នាំបានហើយផឹកហើយផឹកទៀតផឹកហើយផឹកទៀតបន្ថយកម្ដៅបន្ថយបន្ថយផឹកហើយផឹកទៀតសំណួរនោះថាពេលណាជុផឹកពេលណាជុផឹកចម្លើយនៅត្រង់ថាពេលណាលែងមានរោគទៅជុផឹកអញ្ចឹងចាំផឹកសិនទៅផឹកផឹកផឹកផឹកផឹកផឹកផឹករោគថយថយថយថយថយរហូតដល់រោគនោះបាត់ឆេងបារោគនឹងបាត់ហើយត្រូវធ្វើអីទៀតគេថាអស់កាច់ត្រូវធ្វើហើយអាត្មាឧបមាហ្នឹងចង់និយាយថាបើនិយាយពីការត្រាស់ដឹងតើស្អីគេនិយាយពីការរំលត់នៅអវិជ្ជាខាងក្នុងនេះអវិជ្ជាខាងក្នុងហ្នឹងអាត្មាតោះបញ្ចូលថាអវិជ្ជាស្អីណាពួកខ្ញុំសួរអញ្ចឹងគ្រាន់និយាយកូនកូនទេគ្រាន់តែប្រាប់ថាវាជាប្រភពដ៏ចង្រៃមួយដែលវាចេះតែរុញច្រានឲ្យការកើតរបស់យើងវាអត់ចប់ហើយការកើតហ្នឹងហេតុដែលមិនរាប់ថាចង្រៃបើយើងកើតមកសុបាយទាំងអីអាហ្នឹងវាទៅតាមការសម្គាល់ទេបន្តែដែលថាចង្រៃចង់និយាយថាវាប្រឈមទុកវាមិនចេះចប់ចេះហើយបើញោមមើលទុកកប៉ិកកប៉ុកមិនឃើញញោមមើលទុកធំធំវិញទុករឿងចាស់ទុករឿងឈើទុករឿងព្រាត់គ្នាពេលងាប់វាជារួចតើកើតអីវាជារួចដែរហើយសូមបើយើងចង់គិតពីតនឹងគិតពីរង្វង់តនឹងហេតុវាគិតមិនបានដែលថាហ្នឹងដែលអាត្មាប្រើពីថាអវិជ្ជាមិញបានបញ្យល់ថាអវិជ្ជានឹងស្អីគាត់ប្រាប់ថាជាប្រភពមួយដែលចេះតែរុញឲ្យការកើតនោះមិនចប់មិនហើយដល់ពេលកើតលុបបំបត្តិអានឹងបានហើយត្រាស់ដឹងតោះនេះការលុបបំបត្តិអានឹងបានស្មើនឹងលុបបំបត្តិភពកំណើស្មើនឹងលុបបំបត្តិទុកតំងត្រង់ទៅនោះគេប្រាប់ពីថាត្រាស់ដឹងពុទ្ធៈពុទ្ធៈហ្នឹងចង់ខ្ញុំនិយាយថាក្នុងអត្ថរួចផុតពុទ្ធៈវាសាបាលីនឹងនិយាយថារួចផុតភ្ញាក់ពីតនឹងផុតពីតនឹងគិតពីតនឹងបានផ្ដាច់ពីតនឹងបានដូចកងអតេមួយដែលវិលរហូតមិនដឹងមុខមិនដឹងក្រោយដល់ពីថ្ងៃណាមកអញ្ចឹងការដែលយើងអាចទៅកាត់ផ្ដាច់ភឹងឲ្យវាឈប់ដំណើរទៅតនោះគេហៅថាពុទ្ធៈការដែលកំណើតគេថាកើតចប់ចេះហើយហើយប្រឈមទុកមិនដឹងជាកិច្ចតាមបន្លំណាដល់ពេលយើងរកប្រភពឃើញយើងលុបបំបាត់អានឹងបានគេហៅថាត្រាស់ដឹងការដែលរោគកើតមានមិនឈប់ថ្ងៃក្រោយមកសម្រាប់យើងលៀបឆ្នាំជាបានការជានឹងហៅថាត្រាស់ដឹងមិនមែនត្រាស់ដឹងគឺការបានទទួលផលស្អីសល់ស្អីឲ្យទៅណាទៀតទេមែនទេលោកជីលោកតាគាត់ស្មានតែពៀនកន្លែងមួយស្ងប់ទៅគាត់ចូលភ្លុចទៅទៅនឹងទៅវាសក់ស្រួលយ៉ាងម៉េចណាពៀនគេនិយាយពីរឿងការលុបបំបត្តិហ្នឹងបានណាពៀនអ្នករំលត់ហ្នឹងដល់ពេលវាអស់យើងទៅវាចប់ឬទៅមកតែបើនៅសល់យើងវាសល់តែមកហើយវាជាចប់ទេត្រាស់ដឹងគឺអញ្ចឹងហើយបើយើងសួរទៅទៀតថាចុះត្រាស់ដឹងពាក់ព័ន្ធរឿងលោកហ្នឹងទេអត់ទេគ្រាន់ថាការបួសបើនិយាយពីការបដិបត្តិឲ្យត្រឹមត្រូវវាមានដំណើរលឿនជាងការយកខ្លួនទៅភ្ជាប់ជាមួយដំណើរមួយដ៏តឹងរឹងជាងស្មើនឹងជិះម៉ូតូនឹងជិះកង់អញ្ចឹងណាអានេះនិយាយពីបដិបត្តិត្រូវដូចគ្នាណាបើកោះប្រតិបត្តិត្រូវរវាងអ្នកបួសប្រតិបត្តិត្រូវដូចគ្នាត្រូវបែបអ្នកបួសនិងត្រូវបែបព្រះណាស្មើនឹងជិះម៉ូតូហើយនឹងជិះកង់ហើយចុះបើអ្នកទាំងពីរនឹងប្រតិបត្តិខុសដូចគ្នាអាហ្នឹងបាច់ប្រៀបធៀបទេគឺអត់ទៅមុខដូចគ្នាតែថាបើចុះបើប្រតិបត្តិត្រូវដូចគ្នារវាងអ្នកបួសនឹងកោះអ្នកបួសដូចជិះម៉ូតូកោះដូចជិះកង់សម័យព្រះអ្នកបួសក៏ត្រាស់ដឹងកោះក៏ត្រាស់ដឹងបងអ្នកបុកសោតាក៏កសោតាអ្នកបុកសក្តាក៏មានសក្តាអ្នកបុកជាអនាគាក៏មានអនាគាអ្នកបុកខ្លាចជាព្រះរហន្តក៏ខ្លាចជាព្រះរហន្តហើយជួបបុកក៏មានដែរស្មាត់នេះស្មាត់គ្នាក្នុងភាពដែលអាចទៅរួចប៉ុន្តែដំណើរលឿនយឺតគឺអ្នកបុកមានប្រៀបប្រសិនបើប្រតិបត្តិត្រូវខ្ញុំមើលថាហេតុផលចេះចុះហេតុផលថាហេតុផលនេះណាជាអ្នកបួសអត់មានស្រ័យចំការត្រូវធ្វើទេអត់មានប្រពន្ធកូនត្រូវរំលោភអីចឹងចំណាឃើញប្រត់មើលត្រង់គឺវាធូរស្រាលចឹងណា
sau khi liên sâu thì chẳng thể ủ thọ ở nhóm riêng là kênh mới ta ừ vì sau nó chỉ mà tàu mấy đây sao vì sang biển ấy thứ này đối với những người dân bệnh thầm mọc bệnh nhẹ và tại sao hiện tại đang thành dây tập đường cả thứ tư thì bất thường không chụp thiệt mà ở tới mục đích này miền nào lương chừng nào thì nhóm xua trong màu và nhóm xua đa máu lo thì anh dây chẳng ôi miền đông xua tiện toàn bàn mở thế sầm nô đi của vây là ai này mình ta chân nhẹ chạy người thân nhằm gần á trong xua xong ca chạy lên là bỏ mình gần á sắp xá bàn ăn và bọt Campuchia rồi về mũi nhưng mà đang thực hiện kinh tháp dịp hơi đây là xe láng hạ bị đôi chọn con so xe mình toàn tô tôn tờ rộng này đập nòm đại luôn là lành chỉ chia cả phận được mày nổ đột bà đồ chứ nông liêm này án trong xoay nhu bất trời thằng lại bài bản nó cao vì này chạy lượng cả án nó cao là sao học luôn ở tìm mũi để tìm bọn này án trong chia dịp rộng ai cả xa đại bộ phận xong nô bỏ nhông nhông xô thả ta ao chư trẻ trong mấy bậc ca tờ xe mới tức đụng mày dùng cung lên để giúp tôi sẽ bẹp trâu rồi thì giúp thôi lại lo hết đợt về màu xa thế nào đó miền hai phần môi tha xa thế nào đó nó thơ thơ thôi tôi bây giờ phơi nó mày mày có một cái con trâu bồ bồ đấy mà nó sợ mấy mình là do mày có gì ai đó bỏ quạt tiền còn miền hai phần bỏ quạt thằng bên trên chạy thì ủ thọ mày có nó và công bạn mày có nó vuôn và các bạn đu chân các bạn bạn thôi mày có nó phải chàng cà phê nhớ cái này nhà bạn thì miền thằng kia cũng mai có hôm cho mùi đường dùn cho mùi cỏ tro cho mùi ấy nữa rồi hết đấy program bồ bồ cho đào nó còn chia cồn cái máy còn mình chọn ba cái tên nó còn sang cả tầm ấy bây giờ đi lại các bạn ấy chẳng có biết hai phần bọn còn chẳng mà họ đã về nẹp phần thì mai có hôm màu vì màu thì mai cảm chia chia mình đang cảm chia như vậy thì bây giờ cả đang cồn đỏ như vậy đấy thì mai họ bảo không được ngon màu rồi này sạch chân đấy chẳng màu ấy mà đó là nó cũng còn trâu từ xe bẹt là sao lại đơn giản thế? Sầm nô thôi thà, ta anh tục chặt khang na khang đấy về sập hơi, bật khơi là tầm nô chẳng, chẳng tầm nô trái miền dây phải tràn không phải là dùng vì tòa dương phi dương rồi ai cả xa na mũi đây thì dương rồi ai cả xa đây đây vì miền ca chạy lại mình cho lời ca làm tiếng á, chỉ một phép ai cả xa bẹp bò đầu tiên, bộ ai cả xa bẹp bò đầu tiên cứ kia mình chọn lại về giáo dương, đó vì kia mình chọn lại về giáo dương kia miền mua hai đấy thì kia một con quy khang na khang đấy thì nhưng biểu biểu về đây mà vậy đấy bởi hôm nay dương tự xếp mình chọc hôm nay con sợ thở miếng ấy và tại bởi dương chỉ hôm nay bởi chọn lại bởi chào dương dương đơn hôm nay cùng đi là giống á vị trí đó lánh cùng đi là giống của tự xế đó nó yên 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 nhắn chẳng vì dương ca hôm nay ra thiên là rốt cả đại trận nó bộ được tí mình tự xế khăn có đại nhóm việc bảo bà thầm này chí nó mình bên thắng hôm nay dương tự xế cụ án ấy tại trong dây thả bởi dù bạn chỉ xua chẳng nói thầm này nó thả thì bóng đáy khi dương rộng ai cả xa bất đại chi bộ phiên ai cả xa nè đây mình chọn là việc mai, bộ nè đây mình chọn là việc chọn mai thì chỉ đơn cái miền cổ lồng nòng ấy là xe tự yên tự khai ná thì cuối cùng mình chọn là việc chứ cái sai bộ đất tê, sập hơi bộ đất tê, nè bộ đất tê xe, bộ đất tê xe cái miền sài lan sang cùng đi để dùng cái miền sài lan ra thiên à rồi cái miền một sài lan chia mà nó xây cái thì mình chọn việc chọn của nó này, à bài nó nhóm ai làm tôi bàn đạp vận tịnh, nó thì mua rồi rồi ai cái sao mà hiện chẳng hay là ai cả sao mai bay ai cả sao mai phát quạt xây trầm tới còn mình làm yên thì đó về đặc biệt đi cao thì cháy tham ăn đo là bò nhé đo là bò tham ăn thay nhưng ăn tập hơi giờ mai na ăn tập hơi để bị chân tập xây từ tầm đồ khang nào đấy tham ăn đo chỉ số kẹo thì cháy rồi chạy thả thì mỗi nhung cất vì ở chân chỉ phòng phải chạy bắc mai cất ở trên chỉ phòng phải chạy bắc mai để mấy ủ thọ bởi nhung ăn tập hơi giờ mai đừng cố mình đừng nhúng nhung trời ăn sầm lăng từ lưu vì phía bên chấm ra vì cản đằng non bỏ sầm lạnh nó làm thế nút hai bên nhôm nhôm bọt đặc sản năng bồn dây còn hôm nay xem xét cứ nhôm chi diêm để dây nông này ta sầm mày nó dương rung rương để xa dương chẳng mạnh để xa dương rụp rụm nhiều đồng đó vì phải răng để xa dương cô nội dụng bài bỏ on nó bài cà rốt an cho môi nâng bộ đặc tên lô sẽ rây dương chi diêm dẹ nó mình nhớ nhé còn chi diêm dây bị màu bỏ sạch đó về dương màu an sập hơi đại miên tầm nô còn trâu sao mai giả thiện nót giả thiện nã nót dương để gì vào đầu mai nó nông này thà màu bị giờ mày nó biến bộ được chuyển biến chứ nhắc bạn chỉ được bộ nó trở bằng cạp láng mình bèn phải trang mũi bọ ông ấy thế còn ta đang ta bộ mũi tiệt cạp láng bây giờ phải trang mũi bộ mũi tiệt đấy mà cứ được bộ nó mình ban phải trang mũi lại cái dương gì chẳng dương sọc phá dương ao dương phèo bên trái thì chẳng bừng lên cồn mai thì chẳng bị cứ chỉ được bộ mũi để cá mà nó mới cá như thế thế mình bèn chỉ sọc cái trâu thì mũi được mai có không thì mai có không là chỉ mai nè còn tay mau bị bỏ được thế trên biển mày
đôi khi công ban công tập ban bộ nâng cao láng và công viên số máy nâng cao láng với nhau tự nhiên ban thì liên tam bị nói dương sắc xa tới chẳng bình chỉ chiến ca sắc xa than này ta bộ mùi nâng hay nâng được bộ ở nông thôn công liên này giúp mùi na bẩn đất mùi na sập rock anh dâu mùi na thì lại mùi na ẩm chẳng này nhung nhung vô về đây mà vậy trong vậy thà tôi bây giờ ăn sập hơi nông số máy na cái đó mà bắt đầu chỉ sập hẹp bị chạy thà sập hẹp bị chạy thông tin nó trong vậy thà ăn hơi oi chủng nành ăn oi oi mau chủng nành chẳng qua ăn hơi cá chỉ đặc biệt cất để bắt đầu là cá chủng nành chẳng qua màu không đó là cá chấm nên chẳng có đó cá ở vùng bột mày mình ăn xong mà ăn sập hơi đại con cho nó sạch mày cùng đi để chúng cứ dùng một phần riêng con không ai nói khơi vì chúng nó bị xe xe là nó phải nóng thái để bạn dùng được đó về ăn sập hơi mày ra thay nà rốt dùng một phần dùng con không ai mình mến chỉ dùng mọi con không ai nó còn tôi ra thay nà rốt hết tôi phải chẳng được lại thế và tại ở khơi thay đặt bóng nó càng lắc nó bây tự đại thường nha hãy để bạn lên được thường chồng nhà bên đây là chấm nên thay thì bởi nhung ăn sập hơi đại tờ xe nó mày khmai khom nè đôi ta khmai là nông pia lớn nó còn thắc khmai khom mình đừng quá đi khmai khom mình đừng làm lừa lừa nó để quật dầu chỉ ai đó nó để giải bộ công an thì mai nó dùng cả định lại bạch của khmai khom nó dùng mấy thiên mua để kia và cả màu bài khang lại không khang juôn không biết bảy bán là khang juôn khang juôn lái juôn hay là khmai này và tại bài khang dưới nó ấp sọ mùi thế hàng mai khom và chang cho mùi dùn được chứ nó bàn việc cao từ chiều thường kềm rồi việc mai dùn mai khom mùi dùn thì phát kỳ gặp đùa mai khom từ đây ra điểm đặc mì nói dừng cất hay đấy bạn chỉ mì đừng nóng cái mai khom mình có từ chiều và chang cái này ai mình nhớ đùa ra thế nào đặt bán mình cũng thay đổi nghĩa từ cái bụi từ mùi thọ thế một vì mình là ca chuyện này mình trong bài có tên nè anh trong cùng mình đi mấy anh chắc được nóng bài anh mấy anh cho bài có tên thế anh mới nói anh nè nhưng mà cho bạn nên sụp này mình nếu bây giờ vô thì mày không mà như vậy không viêm chẳng phải thứ mấy ở trong này dầu của mày hoặc bây giờ vậy vì chia mình đất cam mà chia nhưng tới chuyện vậy không đây thà màu kia đất bộ nó đất non tụi bây tham biên bên Alaska là cái đó biên Alaska chia đấy là nó đấy còn thấy đất non bạn nó bị ngon đất non bị trâu vì mình chậm ra hơn thế bạn để quạt bạn nó bạn để quạt ăn liền để chơi với trâu tại miền và chia mình đất cam chia là bấy luôn đang chảy mình cua tụng chẳng thế này nhưng mà sắp xa chẳng bình toán đấy nhá đó bây giờ mà sắp xa nó máy đi máy cam chia này anh ạ để chia này chạy cam chia này sắp hơi xe xa đậm lắm đây chẳng cái đòi nhưng giờ mà dễ dây trong đây thả à lớn nó vừa còn ba chữ nó đại dương cua ta chia riêng thứ mấy sầm bao sầm rùa ao của sao kia chẳng nào cái đó cũng ao bị chọn ăn chả tụi bây khát bỏ là ấy là cái đó ao bụi dương với tên bụi không tiện được vàng mình chỉ chia đạt thôi rồi tụi bây thằng này đang đạt từ một ba thằng mà chiến có một cua đạt thôi rồi đây bao nhiêu giờ đó khó đâu trời đạn môi trời hay của man na tiền khó ở trên chót tiền nhung nhung hiện thì giờ đã bọc con của man mà đạn thả môi na đã vừa ok làm anh trời nữa hay của man thì anh trời có bọn cháu đó anh ơi trung toàn ngọc được nên sắc xa là việc làm mình nắng bao nhiêu xu thế má nè nhung cần mình cần tới tại đây chỉ bao thế má thì để nhung xu bị sụp hẹp bên trái đó thế má mình mới đòi hẹp bên trái thao môi na không môi na trời thì tại bài chỉ đòi hẹp bên trái thả sắc xa chẳng mấy ao chầm này mà dân quân dùng tập chọn và ai chạy đâu khó đâu trời thế mỗi nào không mỗi nào trời một chút mỗi mai em cũng nên chúng nó xây thế cả thiên nào đó tới mai không đang xây thế thế mai không trời cả đi cả rõ thế à lớn thì bà có rõ mẹ đi bắt bà này cứ vô thằng con mà sập xá vô à chậm lên nó đọc mày dừng sập xá mới ở chậm lên nhé nên bọn dùng số thamát mà bị bắt đòi chẳng vừa thực hiện bên trái bọn dùng nó tam nhóm nữa nằm dùng cực mà thế để bọn số thamát nó phải đẹp thamát mà sao chẳng này và cái đó để bỏ cho giờ thằng mày nào mà dây đấy còn dây chụp nành thằng mày này để dây bẹt mít ở chụp nành thằng mày này để dây bẹt mít ở dương bài cái đầu cá của mình và đang tới cho mình ăn phô liền trong group nè để xài chụp hai bây giờ tới nè đặt vào nguyên để chạm mười phía sau thì bài cùng liền mình ăn phô liền trong group.